Goden Morgen. Ik wünsch di en wunnervullen Morgen. Ik bün Lisa un tohopen warrt wi hüüt dien Dag mit düsse lüttjen Meditatschoon anfangen. Maak di dat in'n Sitten kommodig. Sett di oprecht hen un aten eenmal deep in un lang wedder ut. Streck de Arm över dien Kopp un dehn di so, as dien Lief dat graad möcht. Na links, na rechts, na vörn, na hinnen. Heel so, as sik dat eenfach richtig un goot för di anföhlen deit. Föhlst du di bereit? Wunnerbor. Denn legg dien Hänn op dien Knie, de Innensiet na baven, un maak de Ogen dicht. Un nu laat en breet Smuustern op dien Gesicht opdükern. Aten eenmal in un tell dorbi bit fief. Also, een, twee, dree, veer, fief. Un ut. Fief, veer, dree, twee, een. Aten nochmal in. Een, twee, dree, veer, fief. Un ut. Fief, veer, dree, twee, een. Een letztet Mal. Deep in. Een, twee, dree, veer, fief. Un lang ut. Fief, veer, dree, twee, een. Kumm nu in dien egen Rhythmus von Aten. De Rhythmus, de hüüt dien Dag bestimmen warrt. So as jedeen Dag anners is as de Dag dorvör oder dorna, is ok dien Rhythmus von Aten jedeen Dag anners. Wo is dien Aten hüüt? Langsam, deep un ruhig? Oder doch en beten seichter un sneller? Konzentreer di nipp un nau op dien Aten un wo du de Luft föhlen deist. Wo se koolt in dien Nees infleten deit un warm wedder ut. In un ut. Düsse ne'e Dag is di schenkt worrn. Düsse ne'e Dag töövt op di, mit all de lüttjen Wunner, de dat Leven för di plaant hett. Nimm di jedeen Morgen vör, nur hüüt dien Best to geven. Richt dien Fokus op den een Dag. Dien Dag hüüt. Un nur düssen Dag. Dat is egal, wat güstern oder in den verleden Daag weer. Nu is keen Platz mehr för Frust, för wat verwerfen oder för slechte Luun hebben. Dat, wat tellen deit, is de Dag, de nu mit all sien Mööglichkeit vör di liggen deit. Worin möchst du hüüt dien Best geven? Stell di dat so nau as mööglich vör. In welk een Situatschoon büst du un giffst dien Best? Wat maakst du? Un wat för Minschen sünd üm di? Laat di nipp un nau in den Moment fallen. Un föhl, wo goot sik dat anföhlen deit, asbald du dat erriekt hest, wo du stolt op di büst. Laat dat hele Geföhl tau. Un gah noch en beten deper in dat Geföhl rin. Ja, genau so. Föhl dien Stolt op di sülm in dien helen Lief. Wo föhlst du dat? Is dat en Kribbeln, dat dör dien Lief lopen deit? Is dat en Energie oder dat Geföhl von Wärm? Laat dat nipp un nau tau. Un dubbel dat Geföhl noch mal. So föhlst du dat nipp un nau in dien helen Lief. Hüüt warrt dien Dag. Du büst de eenzige Persöön, de dorför verantwortlich is, dat Geföhl in di opdükern to laten. Nur du hest de Macht, dien Leven Dag för Dag to lenken un dat Best ut jedeen Dag to maken. Du hest jedeen Dag wedder all de Mööglichkeit. Dat is dien Dag, dat is dien Leven. Un nu höör de Sätt, föhl de Sätt un nimm de taukamen Sätt deep in dien Harten op. Vull mit Freed op den Dag, de nu so op di töven deit. Hüüt bün ik apen för allens, wat de Dag mi bringen warrt. Hüüt warr ik positive Gedanken vull mit Leev utwählen. Hüüt warr ik allens in mien Tempo maken. Hüüt schenk ik mi Moment nur för mi. Hüüt warr ik vull Leev un Freed to mi ween. Hüüt warr ik allens akzepteren, wat is. Hüüt warr ik op allens vertroen, dat dat Leven för mi hett. Hüüt warr ik mi bewusst, dat ik noog bün. Hüüt warr ik vull Verständnis mit mien Ümfeld ween. Hüüt bün ik dankbor för allens Schöne in mien Leven. Hüüt warr ik vull Geduld ween. Hüüt schenk un empfang ik Leev. Hüüt fallt mi dat ööch, mi to konzentreren. Hüüt laat ik allens los, wat ik nich bruken do. Hüüt bün ik vull Levenskraft un Energie. Hüüt entscheid ik mi dorto, düssen Moment mit Freed to geneten. Hüüt höör ik goot op dat Signal von mien Lief. Hüüt is en wunnervulle Dag. Hüüt verlööv ik mi, glücklich to ween. Geneet noch en Moment in Roh för di un dien egen Gedanken un Geföhl. Gifft dat noch wat, wat di för dien Dag an Harten liggt? Nimm noch en depen Atemtog un beweeg denn na un na dien helen Lief. Just so, as di dat graad goot doon deit. warrt waker un waker un frischer un frischer. Denn maak de Ogen apen un gah in düssen wunnervullen Dag. Ik wünsch di besünnere Momang vull Freed un Leev. Dien Lisa.